Yo, what's up guys? Yo, what's up guys? Yo, what's up guys? Balik lagi di channel gue. Mana tanya? Gue sedang di rumah sakit guys. Kita akan cara mendownload menghack Subaisu guys. Kalian harus download Mobile yang itu yang di atas. Kalau sudah di download, kalian buka Mobile. Maaf guys, banyak suara gandeng-gandeng guys. Nah, terus kalian mau hack apa aja, mau Mobile Legend nggak bisa di hack guys. Nah kalau begitu kalian pencet subainya, terus maaf guys, ada yang ibu-ibu dan bapak-bapaknya kan. Terus kalian download, kalau sudah download kalian install, terus open. Hai guys. Open terus kalian masuk ke bayinya guys. Dan diangkat terbatas logican. Maaf guys, ini ada Yajid guys. Hello. Dan semua skateboard dan manusianya sudah kebuka semuanya. Uang banyak dan kunci 4.000 juta. Gua gak tahu. Baca ya. Banyak. Kita main dulu ya guys. Kita matiin langsung aja guys. Kalau kalian mau lihat uangnya, tuh kunci udah banyak kan? Tuh langsung dapat ini guys. Oh, sudah kebuka semuanya guys. Dan ini juga sudah kebuka semuanya guys. Dan ini juga biarin ini, karena duit kita sudah banyak. Oke, bisa basa-basi ya udah. Duit semua juga banyak. Ini klien. Bye. Goodbye.